Honna iba ma tongos pe karejo jaburhonna iba. Rundut di jabungki amang, tahe susah ma sibuda. Simardalan on pe, biang pe ago simardalan on la moro di kamar i. Mardalan! Ago, tahe rundut na hurasa. Hape nga loja na sambalian. Honna iba muse ingkon mangapu jabu on. Magdalena! Ina ributan. Aha ina ributan? Ah, aha? Aha nimmu dope las ngonggo si muncungmu. Sai boto ho mangulahon ulaonmu. Honna au ma siboru ai do na tongos karejo jabu honna au. Percuma boru niba, percuma anak niba. Alai ingkon omak na on ma diharap siboru ai do taba. Tau tana iba boru-boru matam dope disi. Olo ah, na remengan ah. On na muruk-muruk torus ulaonna. Pahatop ma pahatop, unang holan molom disi matam. Ronda ma bidan, godangan na i bisan. Oma, na so masa gope daon, Oma. Oma. Ah, aning, amang, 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 amang. Animmu, ndang masa ida animmu, belok patongan. Siboto ho ma gom. Maksudmu na idong gom, motos memangmu. Ndang masa ida, ndang masa ida animmu. Tabo na huta he. Ingkon botoonmu do dirimu, jadi bere ma gelleng halak an siap bulu situnongna. Mangalompai do sude, laho tu balian. Ia ro ma ho tenang-tenang, anak era raja ho, ida ho. Lompa sidahanmi. Ah, na remeng na i. Doba na pandokkon ibe na remeng, ingkon ni muruk iba. Asi ma dal na pe tongan na muruk bulanna. Ia la borua, da tung i mangalompai dahan ah.